This is just as lively as under the water. Welcome to Mobile Legends! Sana all palupa ha. Ano, pa-humble lang tayo. Patay, banda. Walang banda yun. Pa-humble ah. Pa-humble ka, bebe ah. Pero tama yan, magpa-humble talaga. Ganun dapat ang ano, ang turo sa buhay. Magpa-humble. Eee! Maya magla-live ka pa ulit, guys. Dire-diretso naman to. Try ko kung ganong oras. Diba? 3 AM na naka-live to. Sige, bes. Samaya. Magulat kami. Oo. Hindi lang 3 AM eh. 4 ata ako natapos. Tama ba?